Hujan deras disertai angin kencang mengguyur pelabuhan Merak dan hampir seluruh kota Cilegon, Banten, pada hari Rabu 27 April 2022. Sejumlah tenda di pelabuhan dilaporkan ambruk diterpa angin kencang. Untuk saat ini Merak diguyur hujan dengan intensitas sedang hingga deras, dengan angin kencang menyebabkan tenda roboh di dermaga 3, kata Fauzan, yaitu anggota Basarnas Banten di unit Siaga SAR Merak pada hari Rabu. Kemudian ketinggian gelombang di sekitar pelabuhan Merak mencapai 1,5 meter. Beruntung, hujan deras disertai kilat dan angin kencang belum mengganggu proses bongkar muat kapal. Gelombang dengan kisaran 0,5 meter hingga 1,5 meter. Secara keseluruhan, dermaga di pelabuhan Merak masih aman dan terkendali, terangnya. Berdasarkan pantauan anggota Basarnas Banten ke dermaga di pelabuhan Merak, truk hingga kendaraan pemudik masih terus berdatangan. Fauzan menghimbau agar pemudik selalu mengutamakan keselamatan selama di perjalanan menuju kampung halaman untuk bertemu sanak keluarga. Berdasarkan pantauan pukul 8:20 waktu Indonesia Barat, hujan masih mengguyur pelabuhan Merak dan kota Cilegon. Suara gemuruh masih terdengar dan sambaran kilat masih terlihat. Dermaga pelabuhan Merak didominasi truk dan kendaraan angkutan. Mobil pribadi juga sudah mulai banyak. Jelasnya. Suangre